Tabukhe ama tarabaji sogoi tongo. So hello guys, mokhe hojagiri mani lokhi puja o sing tam khykha norokna ang share khainani thangai tongo norok khalogai ani video no puilani simi paithak jara nai tongte. Hello everyone, hanoi to salam soko norokna ani YouTube channel tabukhe se kheti o phai mani harpek nana bage lokhi pujan bage nokle penani bokai balti tikha angkai bini juta tikha balti timalia laiba bin juta sima tishu tama khainani phai ni hun jakha bobai amang ata logerani phai ka ni nai tei masa khai byangbo thang sati humoi bhigbe malainan thango mokai chini ha balti iko chung noklepa brung brung no oroni ha na phayo khetini ha bisingni ha angke ba kufurong lepe khangke naithogo kitabuk ang maimi maislamni khamchi yoguinai laros namui tongo bugor na haninai khamchini laru angke khamchinu yokpa yakonai saipa yakoni nai tabuk already kuti kepego yoguinai tabuk ani buprang bai dulai tongo ana help khlaiyuta ani buprang konai de total 20 ta khykha te murini bu same process khainai murini ke 42 ta khykha ke khaipaina akoni sari ko bukrnani hinai achukha iko tabo ready khailai tongo chungbo joto khaima haikeno chungbo khailai tongo ke ama khai ano fruits rok rawi ruo ang je sising miya rong no khai dabai rachigi ru tangke ta almost sini ready nogrogobo guri winai mombati rok dupkati rok sokpaika kitabo puja rana nai tongo guys tabo khaisang lokhi puja ra lai tongo mamam khai ani khuri wasukja ganawa ama punsabu du rokhijai me hine kapsui tongkha guys sini puja almost complete ni pothe amaka yago tarabaji kongsa tijao ko engke baji rok soklainai norong no phunungnai nai tongdi engke makai chini puja ko guys tabo khe ama tarabaji sogoi tongo tesingke jong soklaikha tabo khe ama sogoi tongo Fran jaya lai ba wati bo phai ha order on ha kisa wati titer tai klai kha ko penai mamam kiri jago oi bukiri jago itu serap hojagiri lokhi puja angke to jotono tongthoklayo jotoni nogobo hudum dudum khaino palalayo jotoni hinduni nogo baji sogo kwbangma podrepor baji phaijak tabok kai chungbo koyekta paikha inge obono soklai tongo ting norok no share khai tongo ta inge horok simi sinai thogo salokhe sisi sijage hayade salokhe only hopreng simi sinuk sinangke horok si sokthai horono naithoki kagota mane kisa sokheno pekhe pai thanai obo angle rang mangnang hai ongjago hapana naithok jaga ta kitabuk babu nokha sakao penai jat baji sogoi tongo ta ama kaisa babu kaisa sakang babu sogoi tongo tabu babu sokpai khe ama songnai babuni pele pekha hapana asu naithok khonglia iko kisa siongsi inke tabuk khe ama sokkai ko amani si naithok khe kaungke last pai thago khe jeng obono tamahin dulbati besadihin obono soklai tongo ta ani buprang rohona nai tongo ke nongni hojagiri bahai katikha anubo kisa comment khlaisadi ani to kaham no katikha ke video rok rojagya mane upload khaimaya ang bijini bagai so edit rok khaimaya ke ang tabuk daily try khainai video nani bagai so norok puilani simi paithak jara ani video no nai tongdi te nai tongmani bagai bele bele khena hambai ani channel no subscribe khana tapok di so joton tata malai ni norok next vlog